Helo, enw fi di Owen Jones, dwi rhan o Clwb Clinc, a da ni yma heddiw neu livestream amdan y prosiect llechi Stiniog, dwi'n meddwl, efo Peredur, ti'n iawn? Da, diolch yn fawr ti Owen, ti'n o lew? Ynddo, diolch. So, da ni'n mynd i sôn am heddiw amdan y Felin Maenofferen, neu'r chwarael Maenofferen, really. A mae'n lle jyst anhygol, dydy. Pryn ti'n cerdded fewn yna, ti'n gweld y hen declynadd o'n uffan o deimlad. Mae'r awyrgylch pan ti'n cerdded i fewn i'r Felin yn anhygoel. Yndi. Yndi. Newedig i fyny fanna na mae'n Maenofferen, lle ti'n cael mi bach o niw weithiau'n dod i fewn. Mae yna rhyw deimlad yna. Mae o'n le arbennig. Ac wrth gwrs, mae eisiau cofio mae'r hanes y lle. Does. So, gynnach chi unrhyw perthynas efo'r chwarael dy hun, fel teulu o? Dim yn hun, dros ffordd yn chwarael yr Oclews o'n i'n gweithio, fel creigiwr, ac am ryw o bethau eraill hefyd yn y chwarael. Ond mae'n siŵr 5 mlynedd yn ôl, mi nes i wneud coedan deulu, a drwy gwneud yr ymchwil yna, mi nes i ddarganfod bod yn hen daid a dau o'i frodyr wedi gweithio yn Maenofferen, ac oedden nhw'n byw mewn pentra bach Prenteg sydd ar y lôn o Dremadog i Begelat, a swn i'n tybio bod nhw'n dod yma am yr wsos i Faracsio ac aros yn y baracs. A wedyn mae'n siŵr bod ti 2 flynedd drosodd bosib. Ges i'r faraint o'n dod am ddiar i Maenofferen ac yna am oriau yn cerdded rownd y lle a ceg yn gorad. Mae o'n le anferthol o fawr. Ac oedden ni lawr yn y gwylodion, dwi'n meddwl na ryw 1 lefel o lle mae'r dŵr wedi codi fyny erbyn wan. Ac oedden ni'n mynd o un agor fawr drwy'r lefel, neu heibio bon bach maen nhw'n galw fo, i'r lefel nesaf. A drwy ryw lwc nes i jyst digwydd troi a gweld graffiti. A be oedd y graffiti oedd Gruffydd's Prenteg. Ac yn meddwl, wel, lle bach di Prenteg, 1 teulu o Gruffydd oedd yna. A dyna fo'r graffiti. Mae o'n unigryw iawn, mae'r rhan fwyaf efo cyn am wrthwl yn rhoi dyddiad a'i enwau iawn. Mae hwn di wneud efo baw cam a wedi wneud fatha mwd. A mae o fatha 3D di siapio'r llythrennau iawn. Yn anffodus, mae wedi colli'r T a'r E yn y Prenteg, ond yn saff i ti, dwi'n tybio bosib wrach bod y 3 brawd yn yr 1 fargan i lawr yn y gwylodion, dwi'n yn siŵr. So ni'n licio ffendio mwy o'i hanes nhw. Dwi'n meddwl, oedd mae teulu fi wedi bod yn gweithio yna, steg awda, dwi'n meddwl. Ac oedd taid fi, dwi'n meddwl, efo ryw job pwysig yma, oedd ryw slate inspector yma. Na chdi? Yn edrych ar y llechi oedd di treinio. Na chdi, job bwysig iawn. Cos mae'r llechi, cyn i ni fynd i'r Ewropead, oedd yr hen lechi'n cario BS Standard, British Certificate, ac mi o'r rhaid i'r llechi fod o fewn hyn a hyn o'i mesur a'i trwch, a fydda'r slate inspector, job bwysig iawn, oedd mynd ar ôl, checio y llechi, bod nhw cadw i'r seis iawn ac yn sgwar, a bod dim, a fel arfer, fydd gen un o hynny ffon, ac ar y ffon oedd o fatha pric mesur efo'r mesuriadau. A wedyn oedd o'n gallu mesur, so honno'n job bwysig iawn. Fyddi di deitha ni rhywbeth amdan y borehole shop binoculars na sydd yn ôl i'r felin? Cos dwi wedi gweld nhw, gen i ddim syniad pam ddiawl ma'n hwnna. Wel, mwy na lai, experiment oedd o. I fod yn rhywbeth mawr, ond nath o rioed droi yn rhywbeth mawr o blegyd, oedd o'r hys lo, swn i'n tybio. Ond yr hunter boring machines oedd nhw. So oedd o'n beiriant eitha mawr, a danad o alwynion a danad mawr, a 2 lafn mawr yn troi yn ara 10. Wedyn ar ôl tyllu hyd y bled, o'r enw dynnu fo allan, tynnu'r cerig o'na, hel o'n ôl i fewn i wneud cut arall. So oedd o'n gythreilig o ar y 10 ofnadwy. Be oedd i pwrpas nhw'n meddwl sy'n o'n gynt, ond dwi'n siŵr bod meinar yn yr hen drefn lot cynt nag oedd y peiriant yma. Bod y peiriant wedi cael ei ddefnyddio yn Maenofferen, yn pen pella Cwmpe Machno, mae'n un yn fanno, ac i lawr yn Aber Cwmeiddaw, i lawr yn Corus, mae'n un arall,
So mae'n amryw ohonyn nhw, ond ddoth mae'n byd allan o'r peiriant mawr yn tyllu'r boreholes yma. Mae'n siŵr oedden nhw'n meddwl sa fo'n handi i yrru lefelydd a falle, ond mae'n siŵr bod o'r rhy slo a rhy drwm neu beth bynnag. Ond yn Maenofferen, so ti'n mynd o'r felin drwad i ben yr Ynghlen, wel, mwy na lai syth o dan yr Ynghlen mewn rhyw agor fach yma nhw. Mae yna un yn man o. A beth sydd ddiddorol, sy'n ni syni dim na hwnnw oedd un o'r rei cynhara. Cos beth sy'n eich di feddwl ydy, maen nhw wedi bildio wal gerig i gau yr agor bach yma, gyda ffram drws. A swn i'n meddwl adag hynny oedd o bin o gyfrinach. Oedden nhw'n eisiau neb wald, ysdi, fatha bod o ryw top secret. Pam dwi'n yn gwybod. Rhaid gofni rwy'n arall ddwy'n yr eidia neu'r patant neu beth bynnag. Ond maen nhw ddiddorol iawn, ynddi. Mae'r un peth efo hollti llechi, dydy. Maen nhw wedi trio gael machines o pethau i neud o. So'n byd yn well na dyn yn hollti. Na, gos mae hyn yn mynd ymlaen ers rai blynyddoedd a dwi'n siarad cofio pryd gath llechwedd un. A dwi'n yn cofio pa flwyddyn. 70au, hwyr, dechrau'r 80au, bosib. Oedd o'n hollti nhw, ond oedd o'n rhyw... Oedd o'n troi allan yn dda. Oedd o'n rhy slo, oedd o'n malu lot o gerig, oedd eich eisiau dyn efo fo bob munud. Ac os oedd o'n ffendio rhyw gem, groes neu beth bynnag, oedd o'n gwybod beth wneud. Oedd y dyn yn gorau stepio fo, oedd y dyn yn wneud o'n gynt na god y machine. Ond beth sydd ddiddorol, mae'n amryw wedi trio fo, ac yn Ffrainc, yn chwareli llechi yn Ffrainc yn Anjw, dyna sgynny nhw i gyd, ac erbyn heddiw, mae'r injan hollti a nafu i gyd yn cael ei wneud yn mecanyddol yn chwaral Bethesda. So erbyn heddiw mae electronics a probes bach yma, so maen nhw'n gweld pa mae'n mynd yn wrong a fe'n ti'n neud, mae o'n mesur ac yn hollti pneumatically, dwi'n meddwl. So mae'n ddiddorol iawn, ond pan drio nhw allan yn llechwedd ac i fyny Maenofferen, dwi'n meddwl oedd o ryw... Oedd o'n gweithio dda iawn adeg hynny, oedd o'n wedi cael ei byrffeithio yn iawn, ti'n bo? Ti dal eich i gweld, mae o dal yna, dydy? Yndi, sgerbwd ohono fo, ia. Be sy'n rôl ohono fo, lle. Ia, mae yna rhyw pedal ar y gwylod. Oes, na chdi. Mae swnio fel a hwnnw oedd y bedal, byddai chdi roed y clwt, neu'r blocyn llechan i fewn, a'r cyn yn dy lawr, wel, hwnna oedd yn gyrru'r cyn i lawr, ti'n bo? Ia, yndi. So ddiddorol cael rhyw llun o'r machine yn ei, pan oedd o'n newis fon i weld yn union sut oedd o'n gweithio'n iawn, lle. Ond oedd o'n gychwyn ar hyn. Ac fel dwi'n deud erbyn heddiw, mae o'n dyna sy'n cael ei ddefnyddio yn chwaral y Penrhyn yn Bethesda. Wel, y peth ydy yn blaena, mae'n lot o iron pyritis, does, neu full scored, mae'n gael o. A mae'n rhan fawr o hollti'n yn blaena, cos os gen ti dan bach hwnna'n llechan, ti'n ma'n gallu gael clean cut mewn ffordd. Ia, swn i'n meddwl bod y pyritis yn ei llawar o wahaniaeth i'r hollti. Mae fwy debyg o fod yn grych, neu cen neu rhywbeth felly, sy'n ei wneud o'n salach, wneud o'n anodd i hollti. Dydy'r pyritis, a ti'n hollti'r llechan, rhyw 4 millimetres llechan ora. Wrach weli di pyritis ar blaen y lechan, ond weli di mono fo tyn ôl. Dydy o mond mewn ham dena honno fo, ti'n bo? Ond drwyddo fo i gyd bosib y fyd, mae'n newidiol iawn. Ond crych mwy na dim byd, rhyw fflo neu fflaw yn y lechan, lle de. Hynny sy'n ddim yn helpu pethau mecanyddol, a dyna lle mae llygad dyn yn ei weld o, a neu rhywbeth amdano fo, pan mae'r blocyn yn ei law o de. So, ti wedi sgwennu dipyn o lyfrau dy hun, do? Amdan cwlliant llechi? Do. Dwi wedi sgwennu 2 lyfr. Mae hun yn gymaint am y chwaral ei hun, ond am diwydiant ffondriau tu allan i'r chwareli. Enghraifft, yn Tan y Grisia, mi o gen ti ffondri Tan y Grisia, Mr Lewis oedd y dyn cyntaf i agor i, ac yn nhw oedd yn neud castio'r hiar
i wneud unjusnaddu, byrddau llifia, olwynion wageni ac yn adeiladu wageni. Ac yn Porthmadog, mi o'n 'na 5 o ffondria. A mi sgwennis i am i hanes hein i gyd, a hanes nhw'n mynd drwy Pen y Groes, o'n y ffondri Cynarfon, o'na lot o ffondria yn Cynarfon ac yn Bangor, yn gwneud y wahanol peiriannau yma i chwareli Dyffryn Nanlla, chwareli Dinorwig, ac wrth gwrs o gynt o Norwig i ffondri hunan, sef sa ti'n gallu mynd i gweld ti heddiw yn yr amgueddfa lechi yn Llanberis, yn Gilfach Ddu, werth i weld. Yndi. A'r ail lyfr oedd hanes llechi Fictorianaidd, sef hanes iardiau tu allan i'r chwareli eto, oedd yn creu llechi sgwennu i ysgolion drwy'r byd i gyd, ac yn diwydiant eitha mowr, ac yn Blaena Ffestiniog fan hyn, Melin Maenofferen, mi ath i ar dân yn 1912, mi ohono'n felin 5 llawr, os dwi'n gofyn iawn, yn cynnyrchu miloedd ar filoedd o lechi sgwennu i ysgolion. A mi o'n ein arall wedyn yn Manod, ac un i fyny yn chwarae Lord yn Blaena. So oedd o'n ddiwydiant mowr, So beth gael chdi fewn i diwylliant llechi yn y lle gyntaf? Mae hwnna'n gwestiwn da. Pan o'n i'n hogyn bach, o'n i'n dod yn fyny fo'n nhad at y newyrth, ac oedd y newyrth yn scrapio lot o bethau yn y chwareli, a blynyddoedd, chydig o blynyddoedd wedyn, mi brynodd o chwarael yr Oclis. So o'n i'n dod i fyny fo'n nhad, mi oedd yn nhad yn tyllu un o'r Melina allan, cos oedd yn nhad yn dreifio JCB, bach 3C, a mi honno, oedd yr unig un oedd yn gallu mynd i fewn i Felin bonc shaft yn yr Oclis, a'n nhad dyllodd i lawr tua 6 troedfad i lawr, dwi'n siŵr, i alluogi Four Cliffs gael yn mynd i fewn, ac os o byrddau lli newydd yn y Felin honno, lle. So o blynyddoedd yn ôl o hogyn bach o gwneud diddordeb, ac yn i o hyd yn gofyn cwestiynau, pam oedd hyn, pam oedd nhw'n gwneud hyn, sut oedd nhw'n gwneud hyn. A dwi'n meddwl bod yr egin wedi cychwyn o fanno, eisiau gwybod mwy. A mae, wrth gwrs, blynyddoedd wedyn nes i coleg, gorffan coleg, dod adra, mi dos i weithio i'r Oclis. A cyntaf wedi nes i weithio yn yr Oclis, o'n i am hen i fewn i'r hanes, eisiau gwybod bob dim, a sut, a pam, a be, a pa ddyddiad, a bob dim. A wedyn nes i yn reolwr ar chwarel yn Dyffryn Nanlla. Ac wrth gwrs, oedd o'n le gwahanol, so rwy'n yn ail ddysgu fanno, eisiau gwybod mwy am hanes fanno. A wedyn mi adeiladodd yr passion mwyn lai am y peth, a dwi'n dal wrthi, a dwi'n aelod o fforwm Blas Tan y Bwlch ers blynyddoedd. A wedyn, da ni jyst olrhain yr hanes chwareli llechi, a ddeud i byth i ddiwedd pa mae'r byg yn gafal yna, ti jyst eisiau gwybod mwy a sut a be. So, Na ni. Dwi'n meddwl mwy o gwestiynau. O hwnna'n edrych y fa. Mae'n dangos i ti faint o domenydd sy'n na, dydy. Faint sydd wedi dod allan o grombil y ddaear. Neu chdi fel mae'n bwyso, Melina Tunelli. Dwi'n meddwl mwy o gwestiynau, yn aml.
So, oeddan ni yn ffilmio diwrnod o blaen yn y felin, dyddan. Oeddan. Ac nes ti ddod â helmet o chdi? Het galad o. Oedd, helmet o'r 50au oedd hi. Coelio ni beidio. Hen helmet yn had oedd hi. Mi oedd yn had yn feinar efo cwmni o'r enw Cementation pan maen nhw'n adeiladu Pwerdy tan y Grisia. A dwi'n meddwl na 1957 da. Oedd o yna, neu gorffan yna, dwi'n cofio'n iawn, ond rwla gwmpas 1957. Ac so ti'n sbio o llyn Stwlan i lawr i llyn Tan Grisia. Mae yna 2 dwnal yn dod ar dŵr i lawr. A dwi'n cofio hanner ffordd, mae'r 2 dwnal yn droi yn 2 bibell mowr, ti'n fo? Ac oedden nhw'n tyllu mewn craig galad ofnadwy, sef y Glanapwth Trap, maen nhw'n galw. A y manodd yn had yn feinar, ac oedd yn had i cadw, wel, oedd nhw 2 o'r helmets yma. Oedd wedi cadw'r un welis di, dwi'n meddwl oedd wedi cadw hwnna fel sper, ond oedd yr un arall, wel, mi o'n olw gwaith ofnadwy ar honno. A wedi mi ges i'r un ora i gadw, a mae'n dal gyda i hyd yn hyn. A mi gadw ei am byth tan dda i yn saff i ti. Ond mae'r rhyfedd meddwl, ond na'r unio'r ei fath gyda nhw'n y chwareli llechi hefyd yr un cyfnod, ti'n bo? Mae yna lyniau yn caban, yn magasin y caban, yn gwisgo'r un rhai. Wrth gwrs, efo caplamp lle erbyn hynny. Ond o'n i wedi rhoi canwyll bach ar un fi. Oedd o'n edrych o well efo'r canwyll. Oedd o zip ties. O, yndi. Os mae gola canwyll, yn ola bach neis. So, pryn ti'n mynd i Maenofferen a ti'n gweld mae bobl yn dwyn, dydy, a maen nhw'n tynnu'r lle i ddarno. Ti'n teimlo'n flin, ti'n teimlo'n drist? Wel, di blin ddim yn gair i hwn cry, ond dwi'n meddwl well ni sticio i just blin am heno yma, ia? Cyn bod ni'n fyw. Ond ia, blin ydy'r gair, mae jyst yn bechod mawr. Ac i be, mae rei sydd wedi tynnu'r hynny bach o gopr ti'n gael allan o hen botor. Ie, ond sy'n gael 2 bint, dwi'n martho. Ti'n sôn am, ia, pint neu 2, ac i be, ysdi? Dwi'n methu dallt. Mae'n bechod mawr bod yna rei mynd a wneud y difrod yma, ti'n bo? Ac yn y cem, mae gen ti rotary, oedd o'na 2 rotary converter, oedd yn newid AC i DC electric a vice versa mewn ffordd, ti'n bo? A maen nhw wedi malu'r casting syar yna i gael y copper. O'na byn bach mwy yn hynny, dwi'n mynd dweud. Ond maen nhw wedi malu nhw fo gordd, maen nhw'n dor calonus, ti'n bo? Dor calonus. Mae'n bechod mawr. Ie, o'n i wedi gweld yn cefn y felin, mae yna adeiladau yna does, efo fatha. Dwi'n meddwl, mae yna rhyw fath o ffondri yna, lle pren yna. Oes, dim gymaint ffondri, mwy o gofaint ydi honno. So fanno fydda'r gofaint yn neud gwaith iar yn y tân, ti'n bo? Tempro blaen ebyll dyllu, ti'n bo? Oedd o'n neud blaen arbennig, blaen ebyll i plwg and feathers, ti'n bo? I plwg a gadan. So, yndi, ac o'na leds yna. Sdi, oedden nhw'n gwachod ar ôl eu hunan mewn ffordd. Fysa ti'n alw'n self-sufficient erbyn heddiw. Mwy na lai, ti'n bo? Oedden nhw'n cael glo a hiar, ac oedden nhw'n gallu creu rhyw fath o beiriant i nhw hunan, ti'n bo? Yndi. So, dwi'n gwybod os ti'n cytuno fi yma, ond dwi'n meddwl bod o'n effernol bwysig bod ni'n cadw y felin yma. Da ni'n edrych ar ôl mewn rhyw ffordd i bobl yn y dyfodol gallu gweld. Dwi yn gobeithio wir y geithi i chadw neu i wneud yn saffach na ma hi, cos mae'r gwynt yn cymryd bob tymor gaea, mae gwynt yn mynd â fwy o lechiodd ar y to. Ac yn y diwadd, mynd â dwll mowr a mynd â wynt mowr a mi godydd darna mowr o'r to. Swn i'n dweud, mae'n amser i rywun ddechrau symud a dechrau cael y tylla yma. Hyd yn oed dros dro, tam leith na bres i wneud ti'n iawn.
Ond maen nhw'n gwneud y tŵrs i fyny wan gyda'r loris yma, dod â pobl i fyny, so mae'n le ardderchog i ddangos y steil o felin, cos mae'r steil o'r felin ddwytha yn Stiniog o'i math. Does am un arall ar ôl. Maen nhw yn mynd yn fwy prin bob blwyddyn. Mae yna rhyw 2 ar ôl yn Dyffryn Anlla. A dyna hi, dwi'n meddwl. Does a ddim mwy ar ôl. So gobeithio wir a fedri di symud. Dwi'n admygu di am gychwyn hyn i gyd a codi ymwybyddiaeth a gobeithio fydd di'n llwyddiannus i da i. A mi fyddai yn ôl ti a llawer i'r eraill all the way fel maen nhw'n dweud. O, da ni'n cael clip ffilm yna. Enw fi 'di Owen, dwi'n 12 oed a dwi'n rhan o Clwb Clinc. Da ni yma yn neud prosiect llechi o'r enw #LlechiStiniog. Ar y funud, dwi'n meddwl na hwn di'r unig felin llechi ar ôl yn blaena sef o ryw fath o to ar efo. A fel da chi'n gweld, mae'n uffernol o do. Mae'n disgyn i ddarna bob dydd. So da ni angen ryw fath o wbath i cadw'r dŵr allan, cos mae hynna beth sy'n rydu'r pren sy'n neud i'r to ddisgyn. So ryw fath o tarp ar y to i cadw'r dŵr allan, dwi'n gwybod. Supportio'r beams ma i cadw'r to fyny. 300 o bobl yn ei fryd i bod yn gweithio yma. A'r holl waith i adeiladu felin mor fawr o hon. Ac yn edrych i fyny ar yr hen gyplar toia, y coed sydd wedi dod o dros y môr yma i adeiladu hi, ac i'wch cario nhw i gyd i fyny i ychdwr yma yn y chwaral. Yndi, mae'n anhygoel meddwl am y dynion, a mae'n drist iawn gweld y lle heddiw, mae rhaid fi ddeud. Oedd y llechi'n dod i fyny o dan ddiar adeg hynny, o'r fflor R a'r fflor F, a dod nhw i fewn, fel ydych chi gweld y tracian pen draw co, a'r hoist, a ryw fath o gellechwedd yn dod nhw draw o tu allan y fan hyn, a wins yn dod nhw i fyny, a boi yn enw Deio fawr yn byrddio a rhaid nhw ar yr bwr ac yn sgwario nhw a rhaid nhw ar trucks a dod nhw i'r hogia oedd yn hollio gynaddu. Ond dwi'n meddwl, da ni di rhedeg allan amser yma, so diolch Peredur am ymuno efo ni heno yma. Croeso tad, mae'n blesar cael dod yma i siarad efo chdi am hanes Melin Maenofferen a gobeithio mi wnawn ni gyrraedd rhywle i safio i ryw ddwrnod buan. A diolch i pawb sy'n wylio adra, diolch am ymuno ni heno ac nawn ni weld chi yn yr tro nesaf, da ni'n neud rhyw fath o livestream.